Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha e-SABC lihaye. Umbutho we-Economic Freedom Fighters EFF wamkele uloyiso olugqibeleyo kwinguqu zolawulo zakutshanje ezenziwe ligunyaziso lezonxibelelwano elizimeleyo laseMzantsi Afrika i-ICASA malunga nokuhanjiswa kwedatha engasetyenziswa kunye nexesha lomoya i-airtime. Oluphuhliso ke sisiphumo sefuthe lezopolitiko ungenelela kwepalamente kunye nothethathethwano lwe-EFF ekukhuseleni ilungelo lomgaqo seko labantu boMzantsi Afrika lokufikelela kulwazi. Ngoku sawuthi samkele uZilindile Vena usisihlalo ke sombutho we-EFF lePhonto. Mhlekazi uZilindile, masikubulise sikwamkele e-SABC lihaye, sibambe ngazibini ke xesha lakho. Andibulise kuwe sisi Kolosa kunye nababukeli emakhaya. Khosi masibolele. Ingaba mhlambe oluloyiso lithetha ntoni kumni woMzantsi Afrika nakuni ningumbutho we-EFF? Masibulele okokuqala nje singasitsho ukuthi siyasamkela kakhulu ke esisigqibo sithathwe yi-ICASA. Abantu ke balapha eSouth Africa bayakhumbula ukuthi umbutho we-EFF has been kwi-forefront usilwa ngalento yedatha ephelelwayo okwengathi iyabola idatha ne-airtime abe ummi waseSouth Africa ethengile lento kuthiwa prepaid data prepaid airtime ayiboli lento. So i-EFF yathatha ke amanyathelo yaya kwi-portfolio committee yathethathethana nomuntu wonke including parliament. Siyabulela ukuba i-ICASA ideke nayo yagoba umnqonqo kulo nantsika yenze ezo zinguqu ke zithi ke ukuthi loo mali sabe siyithenga i-airtime noko ayiboli i-airtime noba kuphelele ixesha. I-ICASA uthi kwezi service providers mazizenzele le nto kuthiwa i-roll over noko kweli xesha libi elihlobo sijongene nento ze-unemployment, sijongene nantsika nento eninji ye-poverty ne-access to information. Asinamali, ayinawude imali iforfithwa qho idatha ne-airtime. Ngoku esi sigqibo sisibeka kwindaba yokuthi noko if ndifake nge-R5 yam, i-R5 yam funeka ndiyi-enjoye up until iyophela. Siyaqonda ukubana ke njengokuba usisho into yokubana ningumbutho kudala niqgushalaza ningene nakopalamente nakwiikomiti nizama into yokubana konke okuphumelelwe. Ngoku umthetho wokhuselwa kwabathengi sithetha apha nge-Consumer Protection Act xa sijonga phaa kwicandelo 63 lilawula ii-voucher ezingaphelelwa de ixabiso layo lihlawulwe okanye kudlule iminyaka emithathu. Mhlekazi, ucinga uba mhlawumbe ababoneleli ngenkonzo yenetwork bakwazi njani ukusebenza ngolu hlobo ixesha elide kanti konke oku kugwenxa nomthetho? You will remember ke as service providers their intention is just to make money, it's profit driven. So abanaso sazela ngamanye amaxa baba engaged kwizinto ezi-illegal. You will know ngoku bekusanduba zii-banks. So siyayazi thina into yokuba oongqowa aboneli bawuhleli nje bafuna uku-maximize profit. Yiloo nto siye saqonda uba nathi it doesn't make sense njengombutho olwela abantu abangathathi ntweni, abantu abatsha, as we enter in this digital world. So funeke nathi sijonge i-interest zabantu bethu. Yile nto ke i-EFF iyalwa ngento yonke nayo ukuze kube khona ezi nguqu. Usathetha ngenguqu kananjalo mhlekazi, siyaqonda ukubana niwuqale ukuwushukuxa lo mba ngonyaka ka-2024. Njengombutho ke we-EFF besele niqaphele ntoni kwaye ukuzawuthi ga ngoku zeziphi mhlawumbe ezinye izinto ongatsho into yokubana ziyasilelela ngasemva? Masitsho umbutho lo-EFF ngumbutho omamela imfuno zabantu. We got abantu babeka ba yenye yezinto abazifunayo le ngoba ayenzi sense.
sayi-advance. Ayikapheleli apho ke lidaba. Idabi le-EFF kule nto yedatha apha eSouth Africa idatha i-expensive xa uyikhomperisha nezinye iindawo. Sizawungena ke ngokuloo second phase yeli dabi lethu ukuba namaxabiso edatha mawahle ngoba noko apha eSouth Africa compared to amanye amazwe, if you go to Nigeria uyawufumanisa uba kukhona into ongabikho consistent ngokwasemaxabisweni ngolo xesha iproduct iyi-one. So sizawungena ke ngokwelo inyathelo ngoku second phase yeli dabi ukubana ixabiso ledatha malihle. Ndiyafuna ke ngoku xa uthetha ngomba wedatha kuba ngenene ngenyaniso iyadura kakhulu apha eMzantsi Afrika kwaye ingaske nje ungasikrobiselo ngamanyathelo enizawuthi niwathabathe njengoku usitsho into yokubana ningena kwidabi ledatha. Kunjalo nje siyaqonda into yokubana idatha ichaphazela kakhulu i-access to imfundo kuba nasezikolweni abantwana ngoku funeke benedatha, ichaphazela nje izinto ezininzi. Sizawufaka the same political pressure. Thina iyasikhuthaza ezinguqu njengoba uyajonga elidabini uthi hayi apha sifuna ukuachieva le into. Our main was ukuba idatha mayihle apha eSouth Africa, but le yokubana ingaphelelwa was just part of that main goal. So ngoku siza-advance sinamandla amatsha, siyabona noko lo mnyinyiva nalo nezinguqu ziyasivulela sathi sifika apho siyakhona asizuphela amandla, asizuyeka, sizawuqhubekeka. Idatha le mayifikeleleke kumntu wonke nosezilalini nobuphi umntu. Noko makube khona nje international standard esizimisa singabi very expensive and we can't sibe siyicacisa kuba why inganantsiki iduru apha. Same company is operating eNigeria ibiza le for 1 gig, iphinde operate eSouth Africa ibize amaxabiso aphezulu for the same 1 gig. Uthi ayenzi akho transportation of data, akukho extra costs abazi-encourageayo. The product iyi-one and it should be ukuthi everywhere iyafana amaxabiso. Ngaphandle ke ngoku kwemaxabiso edatha kwakunye nale nto sithetha ngayo siyafuna uqonda kuba kaloku siye sabona ingakumbi xa sawujonga i-regulation policy ye-ICASA kuye kwaba khona ingxubakaxaka malunga neenkampani ezisuka kwamanye amazwe ezizoba zii-service providers eMzantsi Afrika. Singabalula indaba ye-Starlink. Siyaqonda into yokubana oko kuye kwadala ingxwabangxwaba emandla. Ingaba mhlawumbe umbutho we-EFF unayo na inkxalabo ngendlela mhlawumbe u-ICASA aqhuba ngayo ingakumbi xa sizawujonga kwi-regulation policy ngekwendlela mhlawumbe abalayisensa ngayo iinkampani njengo-ICASA okanye uStarlink? Uyawukhumbula for ixesha elide apha eSouth Africa ezi institutions bezingahoywanga kakuhle ngoba it was free for all. Ne-political climate ibi-different, but ngoku itshintshile i-political climate, kungenelelwa kumntu wonke, kutshekishwa yonke into yokuba ihamba ngokomthetho. Siyayazi ke sijongene neento ezininji ezingasichaphazela apha eSouth Africa. Into ye-Starlink siyayazi u-Elon Musk akasifuni njengabemi beli lizwe. Eli dabi uyalikhumbula, the most recent one nguye ohambe wa-advansa the narrow interest of AfriForum, kuspreadwa ii-lies about iSouth Africa, into ze-genocide. Now umuntu esiyaziyo uba ayithini i-political posture yakhe ngelizwe lethu, asinawuze sikwazi into yokubana sibeke okanye sibeke ilizwe emngciphekweni. That is why sizawufuneka sijonge kakhulu
siqinise amandla ezi bodies nezi institution just to protect i-sovereignty ye-South Africa nabantu base-South Africa. Yiyo loo nto ukubana sithi zoom in kuyo yonke into eyenzeka apha eSouth Africa, looking at domestic politics ne-global politics. So kunyanzelekile ke as i-state si-defende i-sovereignty yethu. Okwesibini, all organs of state including other institutions kuyafuneka uba zigadwe ukuba zingabi infiltrated to a point ukuthi singafaka ingozi phakathi endlini. Yiloo nto sisithi sizawujonga kangoko ukubana zonke ezi institution mazincedisane ne-national agenda yalapha eSouth Africa. Mhlekazi, siyaqonda into yoba ngaba u-ICASA unayo i-Electronic Communications Act nalapho mhlawumbe imigaqo nkqubo ithe yabe kanti ayilandelwa. Siyaqonda mhlawumbe into yokubana ningumbutho, ingaba nizawuqinisekisa njani into yoba ngaba mhlawumbe ii-service providers ziyayilandela le mithetho imitsha? Ingaba mhlawumbe izawuba khona i-penalty for loo service provider ekubonakala ngathi ayihambi ngendlela? U-ICASA ubekhuphe a-stern warning ekuza kufuneka qha kujongwe into yoba kuqiniswa kanjani ke ngoku ii-systems zokuthi make sure ukuthi as service provider they adhere and azidotshi. Siyayazi ke ongqo bawuhleli nje bakhangela okanye bavula imbobo. So nathi political kuzawufuneka sithi make sure that siyayenza oversight and i-report siyayifumana kwezi nkampani. Remember, we give you a license to operate. It can't be ukubana we are operator, you don't account anywhere. That is why ne-EFF yathi at some point u-ICASA angaza ku-portfolio committee, but kuba khona isigunyaziso sityenziswa amandla eParliament ukuba kubizwe as service providers ngoba zisebenza kwi-parameters ze-South Africa, wonke umuntu azi-explain. And nayiphina ke inguqu iqala kwezo discussion. So sizawumonitarish because this is as a result yokuthi iParliament set yayimamela yayilandela and then ultimately u-ICASA wabona naye ukuthi makaqinise phaa. Nangoku ke njengoba ekhuphe i-statement sizawulandela nathi, sizakwenza i-oversight politically sithi make sure ukuthi ezi service providers azisibuyiseli umva, azisibuyiseli kwaFaro. Kufuneke sinikezele sithi make sure they adhere to the regulations. Otherwise kwawunyanzeleka umuntu owenza ezinye izinto ezinxamnye ne-regulations, there must be harsh and decisive disciplinary measures, including losing the license to operate. Jamba semasibambe ngazibini ngexesha lakho nokusityebisela kule ngxoxo ibaluleke kangaka. Enkosi kakhulu.